Useful words in a hotel. Guest. Guest. مهمان مهمان Reception. Reception. پذیرش پذیرش Double room. Double room. اتاق دو نفره اتاق دو نفره Triple. Room. Triple. Room. اتاق سه نفره اتاق سه نفره Single room. Single room. اتاق یک نفره اتاق یک نفره Room. Number. Room. Number. شماره اتاق شماره اتاق Room. Key. Room. Key. کلید اتاق کلید اتاق Bed. Bed. تخت تخت Pillow. Pillow. بالش بالش Bedsheet. Bedsheet. ملافه ملافه Blanket. Blanket. پتو پتو Refrigerator. Refrigerator. یخچال یخچال Air conditioner. Air conditioner. تهویه هوا تهویه هوا Towel. Towel. حوله حوله Bathroom. Bathroom. حمام حمام shower, shower, دوش دوش Toilet. Toilet. دستشویی دستشویی Safety deposit box. Safety deposit box. گاو صندوق گاو صندوق Breakfast. Breakfast. صبحانه صبحانه Pool. Pool. استخر استخر Gym. Gym. سالن ورزش سالن ورزش Lobby. Lobby. لابی لابی Elevator. Elevator. آسانسور آسانسور Parking. Parking. پارکینگ پارکینگ Corridor. Corridor. راهرو راهرو Laundry. Service. Laundry. Service. خشکشویی خشکشویی Room. Service. Room. Service. خدمات داخل اتاق خدمات داخل اتاق internet access, internet access.
دسترسی اینترنت. دسترسی اینترنت. Fire alarm. Fire alarm. زنگ خطر. زنگ خطر. Invoice. Invoice. صورت حساب. صورت حساب.